KONI CHIWA E' ben arrivati qui nel mio canale Sono come sempre Giappo Gamer E' ben ritrovato a tutti qui su Wonder Boy The Dragon's Trap Allora andiamo un po' Di utilizzare il topo Qua è il topastro Allora vediamo un po' Andiamo qua Andiamo a curarci Un attimino salve Mazzate dottoressa Ti aiuto solo se stai per morire Vabbè oddio noi siamo per morire Però magari aiutaci comunque 100 per curarci E va bene dai Ok La fuori non è tanto male Scommetto che te la caverai la grande Beh grazie cara Ok inventario Tutto a zero Eh cavolaccio Vabbè Ok con il topo possiamo sbloccare Quest'altra parte qui Quest'altra zona E vedere un po' Allora Vediamo il principe 1.6 Topo Difesa Più 56 Più speciale Vabbè Proseguiamo va Mamma mia che grafica Aia Sta nuvola Maledetta Aio Oh cavolo Ci inseguo Questa volta Aio No in testa No dai Fa male Vai pariamoci così Aio Ok bene Ok bene Non la possiamo Appiccicarci E dobbiamo andare di là La freccia sta lassù Adio E prendi questo così Ok dammi un po' di cuore Ma di qua che ci sta Vediamo un po' No non si può andare Ok Vai così Ok bene Poi i soldoni Non guastano mai Siamo giunti Alla giungla Ah però Occhio al rospo qua Che zompa E non lo becchiamo al volo Vai di freccia Vediamo un po' Qua che possiamo comprare Va nell'armeria Allora Scudo dello shogun Grande Vai di shogun E che già qua Un po' di giappone Eh Si inizia A percepire 381 Abbiamo 381 monete No vabbè Ok non ce la facciamo Proseguiamo E prendi questo Ma Oh Zompa Zompa Ale Beccato Vabbè 8 soldi Non guastano mai Aio Tacci tua Maledetta rana Ma mo ti becco Tieni va Oh 12 Aio Ste palle maledette Quanto le odio Ah c'è pure lo scheletro Ecco che zompa Non contento E vieni qua su E fatti beccare Oh Dammi un po' di soldoni 22 Vai zompa Vai zompa Vai così Fatti soldoni Ah ci stanno pure i pipistrelli Maledetti Vai così Ok Ok Vai così Ottimo E vai così Fatti boomerang Allora Vai così Due boomerang Bene Un altro scheletro Un altro scheletro Maledizione Lo sputafuoco Ale No maledetto Dai No Oh E prendi questo Va così Ok Bene di freccia E prendi questo Va Ok Bene Bene Vai così Cuore Niente Vabbè Solo soldoni 703 Buoni Come il pane Vai così Un altro boomerang E siamo a due Aspetto qua Vieni va Ok Due bottarelle Aio Dai Vieni Coraggio Su Ale Bene Aio Vai di cuore Bene così Aio Ma tu non zompi Vabbè Mi zompo io va Continuiamo va Vai così Vai coraggio Passa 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 Vai così Ok Soldoni Più 9 Se in realtà 738 Abbiamo pure Una pozione Che non guasta mai Aio Va bene così Abbiamo due cuori Meglio Ancalla Meglio se Ce ne avessimo Quattro interi Ma vabbè Non si può avere Tutto dalla vita Mamma mia Abbiamo risciata Che culo Vai così Aio Vale Vai così Aio Vabbè Niente moneta Mamma mia Il volo Vai così Ottimo così Ottimo così Guarda che ci manca Un cuore Cazzarola La testa Volante Buona Fatta fuori Non ci regala niente Che avolo Aio E no Maledetto Spiritello E prendi Questo E crepa Va Ok Dammi la chiave Allora Vediamo un po' Che facciamo Andiamo su O andiamo giù Premiamo giù Va Oh cavolo C'è pure il ciclope Come si fa ad andare Il ciclope Aio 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 E crepa Va Oh No Niente Da ciclope Di là Non si può andare Non capisco Per quale motivo Vabbè Comunque Entriamo qua Va Allora Niente Non ci da niente Di qua che c'è Ah possiamo ritornare Indietro Ok Mentre invece Di qua che c'abbiamo Oh pozioni Vediamo un po' Interessante 291 822 Ok Arriviamo a 2 Arriviamo a 3 Ok Esaurito Cavolo Dobbiamo comprarne pure un'altra Vabbè Vabbè Bene così 3 pozioni Va bene ok Possiamo pure ritornare In paese Va dai Ci siamo fatti Una bella scampagnata Ok Bene bene Va bene ok Questo episodio Il quarto episodio Di Wonderboy The Dragon's Trap Termina qui Se vi è piaciuto Questo episodio Lasciate pure un bel like Commentate e condividete Con vostre amici Dal vostro Giappo Gamer E' tutto Sayonara Ne E ai prossimi episodi Giappo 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 Gia